Le cri déchira l'air comme un coup de tonnerre sur la mer agitée de la Méditerranée. Isabelle sentit son cœur se figer. Figé dans le silence assourdissant qui suivit. Tandis que les murs carrelés de l'hôpital de Barcelone semblaient se refermer sur elle. C'est une fille, murmura l'infirmière. Mais ces mots n'atteignirent pas Isabelle, ils se perdirent dans le tourbillon de ses propres regrets. Car en cet instant précis, elle comprit que l'argent ne pouvait rien acheter d'aussi pur que la vie qu'elle avait tenté de forger à sa mesure. Isabelle de Montfort, héritière d'une lignée de parfumeurs français installés en Catalogne depuis des générations, avait toujours vécu dans l'ombre des orangers de Gracia. À 35 ans, elle régnait sur l'empire familial avec une précision chirurgicale, les flacons de jasmin et de bergamote s'exportaient jusqu'à Paris, où l'on murmurait son nom dans les salons feutrés du Marais. Mais derrière les façades impeccables de son appartement haussmannien rénové au cœur du quartier Exemple, Isabelle était une femme brisée. Ses amours passés, fugaces et interdites, s'étaient évaporés comme un parfum trop capiteux, une galeriste à Madrid qui l'avait quittée pour un homme. Une violoniste à Lisbonne emportée par la maladie. À l'approche de la quarantaine, le désir d'un enfant la consumait. Un legs tangible à une existence solitaire. Mais comment? En tant que lesbienne assumée dans une société encore frileuse? Imposer à une partenaire l'idée d'une famille recomposée? Non. Isabelle choisit la voie de la transaction. Froide et calculée. Comme un contrat notarié. C'était un soir d'automne pluvieux. 3 ans plus tôt, que leurs chemins s'étaient croisés. Les rues de Barcelone, pavées de mosaïques modernistes, scintillaient sous les néons des Ramblas. Isabelle rentrait d'une soirée au Lycée, où un opéra de Bizet avait ravivé en elle les tourments de Carmen. Son chauffeur l'attendait. Mais une silhouette recroquevillée contre un porche attira son regard, une jeune femme aux cheveux châtains emmêlés. Enveloppée dans un manteau rapiécé. Les yeux baissés sur un carton délavé qui implorait un peu de pain. Por favor. Sandrine. 25 ans. Originaire d'un village pyrénéen où la misère l'avait chassée vers la capitale catalane. Fille d'un père alcoolique et d'une mère disparue trop tôt, elle avait fui les coups et les promesses brisées, échouant sur les trottoirs de la ville cosmopolite, survivant de menus larcins et de la charité sporadique des touristes. Isabelle s'arrêta net. Quelque chose dans le port altier de cet inconnu, malgré la crasse et la défaite, la frappa comme une note discordante dans une symphonie. Combien pour un café? Demanda-t-elle en espagnol teinté d'accent français, tendant un billet de 20 €. Sandrine releva la tête. Ses yeux verts, perçants comme l'absinthe, la jaugeant avec une méfiance farouche. Je ne suis pas à vendre, rétorqua-t-elle d'une voix rauque. Mais Isabelle insista, l'invitant dans un bar adjacent, un de ces lieux enfumés où les habitués sirotaient du vermouth en discutant de politique. Là, autour d'une table en marbre veiné, Isabelle déballa son offre, comme on déballe un présent empoisonné. Je paierai tout. 100 000 € pour porter mon enfant. Tu n'auras qu'à le confier à la naissance, et à repartir avec de quoi recommencer. Sandrine éclata de rire. Un son amer qui fit taire les conversations alentour. Vous croyez que les ventres des pauvres se louent comme des appartements meublés? Je ne suis pas une matrice à la solde. Madame la bourgeoise. Mais la faim rongeait Sandrine. Et l'hiver barcelonais promettait d'être impitoyable. Les jours suivants, des rendez-vous discrets s'enchaînèrent, un avocat véreux. Des analyses médicales dans une clinique privée de Sarria. Sandrine signa. Les doigts tremblants. Se convainquant que c'était un marché comme un autre. Un billet pour l'Amérique ou la France. Loin des ruelles puantes de l'El Raval.
Les mois de grossesse transformèrent leur relation en un balai précaire. Isabelle installa Sandrine dans un appartement modeste mais confortable au bord de la mer, à Sitges, où les vagues de la Costa Dorada venaient lécher les falaises ocres. Là, sous le ciel azuréen, Sandrine s'épanouit malgré elle, son ventre s'arrondit. Ses joues reprirent des couleurs, et elle se mit à peindre, utilisant les tubes d'huile que Isabelle lui avait offerts par caprice. Des nus abstraits, des paysages tourmentés où les ombres des orangers se mêlaient à des silhouettes féminines enlacées. Isabelle visitait souvent, prétextant des contrôles médicaux. Mais en vérité, c'était le rire de Sandrine, franc et sauvage, qui l'attirait. Elle parlait des heures, de Victor Hugo que Isabelle adorait, des poèmes de Lorca que Sandrine récitait de mémoire, appris dans les nuits d'insomnie sous les ponts. Une nuit de pleine lune, alors que la mer grondait comme un amant jaloux, elles partagèrent un verre de sangria sur la terrasse. Sandrine, alourdie par les 7 mois de grossesse, posa une main sur son ventre. Elle bouge. Vous savez. Comme si elle dansait une sardane. Isabelle, émue, approcha sa paume, sentant pour la première fois le frémissement de la vie. Leurs doigts s'entrelacèrent. Un instant suspendu, chargé d'électricité. Pourquoi moi, murmura Sandrine. Parce que tu es libre, répondit Isabelle, les yeux brillants. Et moi? Je suis prisonnière de mes chaînes dorées. Ce fut leur premier baiser, salé de larmes et de vin. Un serment muet sous les étoiles catalanes. Mais la tendresse naissante masquait des fissures. Isabelle, hantée par son passé, craignait l'attachement. Elle avait été trahie autrefois par une amante qui avait volé ses secrets familiaux pour un scandale tabloïd. Ceci n'est qu'un arrangement, se répétait-elle, évitant les regards trop intenses. Sandrine, de son côté, luttait contre un amour interdit. Comment aimer la femme qui achetait son corps? Qui la renverrait une fois l'enfant livré? Les disputes éclataient pour des riens, un retard, un silence, mais se soldaient par des réconciliations passionnées. Des nuits où leur corps s'entremêlait dans les draps froissés, explorant les contours d'une intimité volée. À mesure que la date de l'accouchement approchait, la tension monta. Sandrine, rongée par le doute, fouilla un soir dans les tiroirs d'Isabelle et découvrit des lettres jaunies, des missives d'une ex-amante, accusant Isabelle de froideur, de calcul. Tu me paies pour un enfant, mais ton cœur est un coffre-fort, lança-t-elle lors d'une querelle violente, les yeux flamboyants. Isabelle, blessée, riposta, et toi? Tu acceptes l'argent d'une étrangère pour un peu de confort. Nous sommes pareils, piégés dans nos misères. Les mots blessèrent comme des lames, et Sandrine s'enfuit dans la nuit. Errant sur la plage déserte, le ventre lourd de secrets. Pourtant, le destin les ramena l'une à l'autre. L'aube les trouva enlacés sur le sable, murmurant des excuses. Je t'aime, avoua Sandrine pour la première fois, sa voix brisée par les vagues. Isabelle, terrifiée, répondit par un baiser, scellant un pacte fragile. Mais au fond d'elle, la peur de la perte couvait, un poison lent qui empoisonnerait leur idylle. Les semaines suivantes furent un mirage de sérénité. Un interlude romantique volé au tumulte de la vie. Elle flânait dans les ruelles de Sitges, main dans la main, ignorant les regards curieux des pêcheurs et des artistes bohèmes. Isabelle emmenait Sandrine dans des galeries cachées,
où des toiles de Miro évoquaient les courbes de leur corps entrelacés. Sandrine, libérée de ses chaînes invisibles, peignait avec fureur un portrait d'Isabelle, nue sous la pluie, les yeux clos dans une extase douloureuse. C'est toi, telle que je te vois, belle et tourmentée, expliquait-elle, les doigts tachés de vermillon. Mais sous cette surface lisse, les ombres s'allongeaient. Isabelle, obsédée par l'héritage familial, consultait en secret un avocat pour les clauses du contrat. L'enfant serait légalement sien? Sandrine reléguée au statut de gestationnelle anonyme. C'est pour son bien? Se justifiait-elle, imaginant un futur où la petite grandirait dans le luxe, loin des stigmates de la pauvreté. Pourtant, chaque soir, en caressant le ventre de Sandrine, elle sentait la trahison poindre comme une marée montante. La trahison frappa sans crier gare, lors d'une visite impromptue à Barcelone. Isabelle avait organisé un dîner d'affaires avec des investisseurs parisiens, dans un restaurant gastronomique du quartier gothique, où les chandelles vacillaient sur des nappes en lin irlandais. Sandrine, curieuse, s'était jointe à elle. Vêtue d'une robe prêtée par Isabelle, un fourreau noir qui épousait ses formes généreuses. Les convives, des hommes en costume sur mesure, la dévisagèrent avec une politesse condescendante. Votre assistante, demanda l'un d'eux. Un nez rougeau nommé Duval. Isabelle rougit, hésitante. Ma compagne, corrigea-t-elle d'une voix ferme. Mais le mal était fait. Sandrine, piquée au vif, se leva et s'en alla, claquant la porte vitrée. De retour à l'appartement, l'orage éclata. Compagne? Ou simple porteuse de ton caprice bourgeois, hurla Sandrine, les larmes coulant sur ses joues. Isabelle, ivre de vin et de rage, avoua tout, les clauses secrètes, l'intention de couper les ponts après la naissance. Je te protège. Tu retourneras à ta vie. Libre. Avec l'argent pour racheter ton âme. Sandrine, brisée, riposta par un geste impulsif. Elle saisit un vase Ming, relique familiale, et le fracassa au sol. Les éclats de porcelaine scintillèrent comme des larmes gelées. Tu m'as acheté, Isabelle. Mon corps, mon silence, et maintenant mon cœur. Mais cet enfant, elle est à moi aussi. La nuit qui suivit fut un abîme. Sandrine s'enferma dans la chambre d'amis, refusant tout contact, tandis qu'Isabelle errait dans les rues pluvieuses de la Rambla, hantée par les fantômes de ses erreurs passées. Elle se rappelait sa mère, une Française exilée qui avait sacrifié l'amour pour l'empire des senteurs, mourant seule dans un lit d'hôpital, regrettant ses choix. Ne sois pas comme moi, lui avait-elle murmuré dans un dernier souffle. Pourtant, Isabelle marchait dans ses pas, piégée par la peur de l'abandon. Le lendemain, une trêve précaire s'installa. Sandrine, pragmatique malgré la douleur, accepta de poursuivre la grossesse pour l'enfant. Mais leur intimité s'effrita, les baisers devinrent rares, les nuits solitaires. Isabelle tenta de se racheter par des gestes, un collier de perles fines, un voyage à Cadaqués, où les maisons blanches de dalles surplombaient la mer turquoise. Là, sur une plage isolée, elles parlèrent enfin. J'ai peur de t'aimer, confessa Isabelle, la voix chevrotante. Parce que l'amour, pour moi, rime avec perte. Sandrine,
attendri, prit sa main. Et moi? J'ai peur d'être aimée. Parce que dans mon monde, l'amour est un piège. Elles s'embrassèrent sous le soleil couchant. Un baiser chargé de promesses brisées et de renouveau possibles. Pourtant, le destin, ce farceur catalan, réservait un coup bas. À 8 mois de grossesse, Sandrine fut victime d'une chute anodine dans l'escalier de l'appartement, un vertige passager, amplifié par la fatigue. L'hôpital de Barcelone la garda en observation, et les médecins diagnostiquèrent un risque de prématurité. Isabelle veilla des nuits entières, dormant sur un fauteuil inconfortable, tenant la main de Sandrine comme une bouée dans la tempête. « Ne me laisse pas !» supplia Sandrine dans un délire fiévreux. « Jamais !» jura Isabelle. Et pour la première fois, elle crut à ses mots. La nouvelle accéléra tout. Sandrine, terrifiée, insista pour renégocier le contrat. Elle voulait des droits parentaux partagés, une place dans la vie de l'enfant. Isabelle, déchirée, accepta sous la pression du moment. Mais en son fort intérieur, la panique la rongeait. Comment intégrer cette femme indomptable? Ce chaînon manquant de son existence aseptisée? Dans son monde de cristal? Les amis d'Isabelle, ces Parisiens snobs qui venaient en visite, la mettaient en garde, une aventurière? Chérie, elle te ruinera. Sandrine, de son côté, entendait les murmures des voisins de Sitges. Ces commérages provençaux importés, la gitane qui séduit la riche veuve. Le jour de l'accouchement arriva comme un raz de marée. C'était une matinée de printemps, où les amandiers fleurissaient en un nuage rose le long de la côte. Les contractions surprirent Sandrine au marché de Sitges, au milieu des étals d'oranges sanguines et de fromage de chèvre. Isabelle, alertée par un appel paniqué, bondit dans sa voiture, slalomant sur l'autoroute bondée vers Barcelone. À l'hôpital, le chaos régna, médecin en blouse blanche courant dans les couloirs, moniteur bipant comme un cœur affolé. Sandrine, en sueur, agrippait les barres du lit, jurant en catalan et en français mêlé. Isabelle, où es-tu? Bon sang. Isabelle arriva juste à temps. Le visage blême, les mains tremblantes. Elle enfila une tenue stérile et se posta au chevet, épongeant le front de Sandrine. Je suis là. Mon amour. Respire avec moi. Les heures s'étirèrent en une éternité de douleur et de cris. Sandrine, épuisée, invoqua les esprits de ses ancêtres pyrénéens, suppliant pour une délivrance. Puis, dans un ultime effort, le miracle se produisit, un vagissement perçant emplit la pièce, et la petite fille émergea, rose et hurlante, un miracle de chair et de sang. L'infirmière la posa sur la poitrine de Sandrine, et le monde s'arrêta. Isabelle, en retrait, observa la scène. Sandrine, les yeux clos, murmurant des mots tendres en occitan, ses doigts caressant la tête duveteuse de l'enfant. Une vague d'émotion la submergea, pas de joie pure, mais un mélange de possessivité et de terreur. C'est elle, dit Sandrine, les larmes coulant. Notre fille. Isabelle s'approcha, touchant du bout des doigts la peau minuscule. Mais au fond de ses yeux, une ombre passa, la naissance avait tout changé. Oui. Mais pas comme elle l'avait imaginé. Les jours qui suivirent l'accouchement furent une bulle fragile. Un cocon tissé de fatigue et d'émerveillement.
Elles nommèrent la petite Elena, en hommage à une grand-mère catalane d'Isabelle, dont les yeux verts se reflétaient dans ceux du nourrisson. L'hôpital, avec ses vues sur la Sagrada Familia inachevée, devint leur sanctuaire temporaire. Sandrine, encore faible, tétait l'enfant avec une ferveur instinctive, tandis qu'Isabelle apprenait les gestes maladroits, changer une couche, bercer un pleur nocturne. Regarde-la, murmurait Sandrine. Elle a ton nez aristocratique. Isabelle souriait. Mais intérieurement, le conflit bouillonnait. De retour à Sitges, la réalité les rattrapa comme une vague traîtresse. L'appartement, autrefois un refuge, se mua en champ de bataille domestique. Elena pleurait des nuits entières, ses vagissements résonnant contre les murs blanchis à la chaux. Sandrine, privée de sommeil, sombrait dans une mélancolie postpartum, hantée par des visions de son passé misérable. Et si je ne suis pas à la hauteur? Si elle grandit en haïssant ses origines, confiait-elle à Isabelle. Levée contre elle dans le lit king size. Isabelle, épuisée par ses obligations professionnelles des visioconférences avec Paris, des livraisons de parfums retardées répondait par des assurances mécaniques, nous l'élèverons ensemble. C'est notre pacte. Mais le pacte se fissurait. Isabelle, sous la pression de sa famille, reçut une lettre de son cousin, héritier putatif de l'Empire Montfort. Répudie cette union scandaleuse, ou nous te déshéritons. Un enfant illégitime avec une vagabonde? C'est la ruine de notre nom. Les mots la glacèrent, ravivant ses peurs ancestrales. Secrètement, elle contacta l'avocat, envisageant d'invoquer les clauses initiales, récupérer la garde exclusive, offrir à Sandrine un chèque de consolation pour qu'elle disparaisse. C'est pour Elena, se mentait-elle, ignorant le nœud dans son estomac. Sandrine, intuitive comme une gitane des romans de Pagnol, sentit le vent tourner. Un soir, alors qu'Elena dormait enfin dans son berceau en rotin, elle confronta Isabelle dans la cuisine, baignée par la lumière bleue du crépuscule. Dis-moi la vérité. Vas-tu me chasser maintenant que tu as ce que tu voulais? Isabelle, prise au dépourvu, balbutia, non. C'est compliqué. La famille. Sandrine pâlit. Ses yeux s'embuant. Compliqué? Notre amour est un contrat à durée déterminée. C'est ça? J'aurais dû le savoir dès le premier billet que tu m'as tendu. La dispute s'enflamma. Mots acérés comme des olives noires, accusations de manipulation, de cupidité, de lâcheté. Dans un élan de désespoir, Sandrine fit ses valises, empaquetant ses toiles et ses quelques effets. Je pars pour Madrid. J'y trouverai du travail, un appartement. Elena viendra avec moi les week-ends, comme le prévoit le nouveau contrat. Isabelle, effondrée, la supplia à genoux sur le carrelage froid. Reste. Je t'en prie. Sans toi, je ne suis rien. Mais Sandrine, le cœur brisé, franchit le seuil, laissant derrière elle le parfum entêtant du jasmin qui imprégnait la maison. Les semaines d'absence furent un purgatoire. Isabelle, seule avec Elena, sombra dans une dépression silencieuse. Les nuits, elle berçait l'enfant en chantant des berceuses françaises « Fais dodo ». Colla mon petit frère, mais les larmes coulaient, salant les joues potelées de la petite. Son empire vacillait, des commandes annulées, des employés murmurant sur son air hagard.
Elle arpentait les plages de Sitges, cherchant dans les coquillages brisés un signe de rédemption. Sandrine, à Madrid, survivait dans un studio exigu du quartier de Malazana, peignant des toiles sombres vendues au marché aux puces. Elle refusait les appels d'Isabelle, se nourrissant de regrets et de lait en poudre pour Elena lors des visites supervisées. Le point de non-retour survint lors d'une de ces visites, dans un parc madrilène ombragé de platanes centenaires. Elena, âgée de 3 mois, gazouillait dans sa poussette, indifférente au drame. Sandrine, amaigrie mais résolue, affronta Isabelle. J'ai rencontré quelqu'un. Une femme. Professeure de littérature. Elle m'aime sans condition. Sans chèque ni clause. Isabelle sentit le monde s'effondrer. C'est de la vengeance. Balbutia-t-elle. Non. C'est de la survie. Rétorqua Sandrine. Mais en prononçant ces mots, elle vit la douleur brute dans les yeux d'Isabelle, et son propre cœur se serra. Ce soir-là, de retour à Barcelone, Isabelle prit une décision radicale. Elle convoqua son conseil familial dans la maison ancestrale de Gracia, une bâtisse au balcon en fer forgé surplombant les jardins secrets. Je renonce à l'héritage, déclara-t-elle, la voix ferme malgré le tremblement. Elena et Sandrine sont ma famille. Le reste n'est que poussière parfumée. Les cris fusèrent trahison. Folie mais Isabelle tint bon, signant les papiers qui la dépossédaient de millions pour un avenir incertain. Libérée de ses chaînes, elle roula jusqu'à Madrid sous une pluie battante, les essuie-glaces battant comme un pot affolé. Elle trouva Sandrine dans un café bohème, entourée de livres de Simone de Beauvoir et de verres de Tinto de Verano. Je suis venue te reconquérir, dit Isabelle, tombant à genoux devant la table. Pas avec de l'argent, mais avec mon âme. Pardonne-moi ma faiblesse. Aime-moi malgré mes fautes. Sandrine, les larmes aux yeux, l'aida à se relever. Tu es folle, ma Française. Mais c'est pour ça que je t'aime. Leur réconciliation fut un feu d'artifice, une nuit d'amour passionné dans l'appartement exigu, où les corps se redécouvrirent avec une urgence nouvelle. Elena, confiée à une amie, les attendait le lendemain, symbole de leur union fragile. Mais le chemin vers la guérison était semé d'embûches. Sandrine, marquée par la trahison, imposa des thérapies de couple avec une psychologue catalane, une femme aux cheveux gris et à l'accent chantant qui les força à disséquer leurs plaies. Isabelle apprit à lâcher prise, à partager le contrôle, Sandrine, à faire confiance sans condition. Pourtant, un dernier orage gronda. La famille d'Isabelle, rancunière, lança une bataille juridique pour la garde d'Elena, arguant de l'instabilité de Sandrine, une sans-abri repentie, comme ils la dépeignirent dans les tribunaux. Les audiences, dans les salles lambrissées du palais de justice de Barcelone, furent un calvaire, témoignages mensongers, experts en psychologie défilant comme des ombres. Sandrine, sous les feux des projecteurs, craqua lors d'une séance, avouant ses nuits sous les ponts, ses doutes maternels. Suis-je digne d'élever cet enfant, sanglota-t-elle. Isabelle, témoin de cette vulnérabilité, se dressa comme un rempart. Dans un plaidoyer final, elle évoqua les parfums de son enfance, l'odeur de la lavande que ma mère distillait. C'était l'amour d'une femme pour une autre, caché mais indélébile. Sandrine est mon lavande, sauvage et éternelle. Priver Elena de cela,
Ce serait la condamner à l'aridité. Les juges, touchés par cette éloquence poétique, rendirent un verdict en leur faveur, garde partagée, mais reconnaissance de leur union. La victoire fut douce amère, un baume sur des cicatrices encore vives. Elles s'installèrent dans une maison modeste à la périphérie de Barcelone, près du monastère de Montserrat, où les montagnes veillaient comme des sentinelles bienveillantes. Isabelle transforma son talent pour les senteurs en une petite boutique artisanale, des bougies à la figue et au thym, inspirées des promenades avec Sandrine et Elena. Sandrine exposa ses toiles dans une galerie locale, ses œuvres désormais imprégnées de lumière maternelle attirant une clientèle sensible au thème de résilience féminine. Elena grandit comme une fleur sauvage, trilingue en français, catalan et espagnol, courant dans les oliveraies avec une joie contagieuse. À 2 ans, elle pointait du doigt les tableaux de sa mère, Maman Belle, gazouillait elle, et Sandrine rougissait, tandis qu'Isabelle, émue, les serrait toutes deux contre elle. Leur amour, jadis transactionnel, s'était mué en une romance profonde, humaniste, où les failles deviennent force. Elle célébrait les anniversaires avec des pique-niques au parc Güell, où les mosaïques de Gaudí miroitaient comme des promesses tenues. Mais la vie, cette grande dramaturge, réservait encore des rebondissements. À l'été d'Elena's 4e année, Sandrine découvrit qu'elle était enceinte à nouveau un accident joyeux, fruit d'une nuit d'amour sous les étoiles de la Costa Brava. La nouvelle raviva d'anciennes peurs chez Isabelle, et si l'histoire se répète? Si je te perds encore? Sandrine, sereine, posa une main sur son ventre naissant. Cette fois, ce n'est pas un contrat. C'est un choix. Notre choix. La grossesse de Sandrine fut un voyage introspectif, ponctué de retraites dans les monastères pyrénéens, où elle méditait sur l'amour lesbien comme un acte de rébellion poétique, à la manière de Colette ou de Yourcenar. Isabelle composa des poèmes, des odes à la chair féminine, qu'elle murmurait à l'oreille de Sandrine lors des insomnies. Ton corps est mon atlas. Cartographie de mers intimes, écrivait-elle. Et Sandrine, touchée, peignait en réponse des diptyques où leurs silhouettes s'entrelacent. Éternelle. La naissance du petit garçon, qu'elles nommèrent Lucien Lumière en français. Un clin d'œil à leur fusion culturelle se déroula sans drame, dans une clinique douillette de Girona. Isabelle, cette fois, coupa le cordon, ses mains assurées contrastant avec le chaos passé. Tenu contre le sein de Sandrine, Lucien ouvrit des yeux bleus comme ceux d'Isabelle, scellant leur lignée recomposée. Des années passèrent, et leur histoire devint légende discrète dans les cercles littéraires de Barcelone. Isabelle publia un roman à clé. Parfum interdit. Un récit semi-autobiographique sur l'amour acheté et racheté, qui remporta un prix à la foire du livre de Francfort. Sandrine illustra l'édition, ses traits fluides capturant l'essence de leur odyssée. Elena et Lucien, insouciants, grandissaient dans un foyer où l'amour se déclinait au féminin pluriel, des dîners animés de débats sur Proust et sur les sorcières catalanes, des voyages en train vers Paris, où Isabelle montrait à ses enfants les rues de son enfance mythique. Un soir d'automne, 10 ans après cette nuit fatidique sur les Ramblas, elles se promenèrent sur la plage de Sitges, les enfants courant devant, ramassant des galets polis par la mer. Le soleil se couchait en un feu d'artifice orangé, et Sandrine s'arrêta, prenant la main d'Isabelle. Regarde ce que nous avons bâti. De la boue et des billets. Un palais d'amour. Isabelle.
Les yeux humides. Répondit, et si c'était l'inverse? L'amour qui rachète tout. Elles s'embrassèrent. Un baiser lent et profond. Tandis que les vagues applaudissaient. Et que les étoiles, complices, scintillaient au-dessus de la Méditerranée. Dans cette union, forgée au creuset de la trahison et de la rédemption, elles trouvèrent non pas un happy end hollywoodien, mais une humanité profonde, l'acceptation que l'amour, comme un parfum français, se compose de notes discordantes, jasmin âpre, bergamote fugitive pour une harmonie éternelle. Et ainsi, sous le ciel ibérique teinté de bleu provençal, Isabelle et Sandrine marchèrent vers l'avenir. Main dans la main. Leurs enfants riant dans le vent salé. Preuve vivante que la naissance change tout. Mais que l'amour, lui, endure.